Shalom, oras, salam sejahtera di kita salut na dainam. Adorang sohita tangin hata ni dibata, nagabijamita di partangata, merasa dani ruah ita martanya kita. Ali Tuhan dibata, nama rohaso jalan nama mas-masu kami. Di bagasa tikyon, nang manangin hatap kami, ajari mahami asa mangunan hatamu. Mulia Tuhan. Di bagasa Yesus Kristus martanya kami. Amin. Hata ni Tuhan nalasa ngulunota imana diene di buku ni si Matius bidu 10 ayat 10 1 hata ni Tuhan. Ope tangi kamu nama upama taring tu panaburi. Tuganuk no begi hata harajaw ni anggo sudah tusi rodo perjahati. Mengarapasi na sinaburhot rohanay ima na sinaburhot tu dalani alay na sinaburhot tu nabatu on ima nagbigi hatay gabi manigor lasma rohana majakon alay dang marura di bagasan rohana parsatokin na do ibana ay pitor tergasik do rohana dinasonggop hapor suham manang pangalileo siya hatay alay anggo na sinabunuhan tu parsihupiani imno begi hatay gabi pakulsorna diaka na dihasyanganon do tamorang si pangasi ido mamisati hatay jadang saot marparbuy alay anggo na sinabunuhan tu tano na dinggan ido no begi hatay jaledat tusi las ido na saot marparbuy ia perbuena 100 lopik dona diba ono 10 lopik dona diba 30 lopik anggo nadiba ido sahana huria nenolonga di bagasa tuata Yesus Kristus totu ragam do di pamasa Tuhan Yesus mengajari julmai asa tung manadda dalan do lomoni rohani di bata. Alay gudang do ka pangajari oni dang sahat turohan na manangihon. Dang buy mangauhon. Ta bahkan gudang do na maralo turoha do pikir. Di bagasan turpu jamita na saat tuhita dia pala partikyanon. Songo dia Tuhan Yesus patu pahon sada upama taringok manggubarong hata ni dibata mana karajaan ni dibata. Upama na pinasa ni Jesus nagabijamita dihita dia pala partikenon ima taringot tujol mana burhobon. Upama na pinasa ni Jesuson songon hataridaan manang keseharian na masa di hatihan. Alana gudang do na manang Yesus akka pangula, gudang do akka patahan do kalina asin. Dang dipatupa Tuhan Yesus pangajarion yang tidak kontekstual. Tetapi Yesus membuat sebuah pengajaran atau perumpamaan sesuai dengan konteks para pendengarnya. Nah, di bagasan upama na pinasa ni Yesus, digubaron taringot tu panabur. Adong madiloko sahala panabur na manabur hobonina. Digubar homa bonina perjolo di pinggir dal. Bonina paduahon ima digubarhon di batu. Na patuluho digubar homa musenang boni i dinaaha. Dia kaduhut na mar suga-suga. Jalan papaton ima buni na digubarkon na sinaburhot tu tano na dingka. Laos di bagasan parumpamao ni di patorang Yesus. Iya jurma na gabi manangin hata ni dibata. Buni im gabi gambaran ni haporsa ni jolma. Ditanya jolma hata ni dibatai
alai dang maripola di bagasan parmolo. Dungroak kasih tahu non gabe sega. Na jelas boni na parjulu padua patulukon. Ima gubaran ni rohani jolma na manangin hata ni libata. Alai di siara akka na masa di bagasan parmolo hata ni dewata dang marparbu di bagasan molu. Alai ang gubuni na papat gebaran ni rohani jolma na manangin hata ni libata. Jala hata ni dibatai gabi marparbu di bagasan parmolo. Nah, amang inang hurian ni Tuhan naga bisa ada suku-suku na perlu pikironota di bagasan parmolo. Dina opat gebaran inganan ni boni na sinon na dia dohita. Mungkin memang tadok kodo na taigi ima na paupaton. Rohana dinggan hata na saat di bagasan mulu gabi patuun hapos yaw. Ale gudang dohita songon gobar na pasadaw padua patuluhan ni. Hapos yaw na sunatugu na melel di bagasan parmalu. Hobar tu jahan na saat wita manginang na didok ko di bahasa Indonesia firman Tuhan sumber kekuatan untuk melakukan pekerjaannya. Nah, manang hata ni dibata naga bisa dah hagugu orlau mengulah-ulah ni dibata. Na perjulu na nang siya menurut tasen hata ni dibataon ima asa taparade roha do pikirata asa gabe buni na dingga jalan marparbu. Bagaimana ketika kita menghadapi sebuah permasalahan, sebuah kemelut di dalam kehidupan. Namun oleh karena firman Tuhan yang sudah kita dengarkan, yang sudah kita terima, yang sudah bekerja dalam hati kita, maka firman itu menjadi kekuatan kita. Dada ima kasih tahu naga bimagu hapor syata. Alai hata ni debata naga bimangalio gugu tuhita. Asa gabi margugu mangadopi kasih tahu. Maka yang pertama mau kita katakan dalam kehidupan, firman itu menjadi kekuatan kita. Firman itu menjadi pelita kita. Firman itu menjadi jaminan bagi kita dalam melakukan sebuah kebaikan sesuai dengan kehendak Tuhan. Maka itu yang harus kita tanamkan dalam kehidupan. Alai semua dia do asebui mahatan di bataya sama gay perbu di bagasan mulut. Ikonadong roha pangoloyon tu saluhna poda di debata. Na padua na manginang nenolong di bagasan Yesus Kristus. So menedok ko dia pa 20 ni alay anggo na sinabuho tu tahano na dinggan idu na begi hatai jaladetus. Nah, so narita posisio dirita tanu na dinggan. Mulut ta posisio ni madirita tu tanu na dinggan. Berarti ada keterbuka di bagasan roh pikiran temajak ko selalu hati di bata. Yang artinya hati kita menjadi sebuah patron, menjadi sebuah landasan kebenaran di dalam kehidupan. Sehingga apa? Sehingga apapun yang kita lakukan di dalam kehidupan kita, kita lakukan sesuai dengan kehendak Tuhan. Nah, amang inang nenong di bagasan Yesus Kristus. Bakar rumah tangga tapi ikota baik do inganan ni hata ni dibata. Bahkan ulat tapi ikota baik do inganan ni hata ni dibata. Asa boha, asa marhite hite rumah tangga tado kaulot ta. Akan nading gema naik kota jalo di bagasan parmoluon. Jalan nama merek kita pe gabe taru di bagasan mulu nasi ganupa. Nah, napadua namang inang marhite-hite hata ni debataon naik takas di ajarot tuhita ganup marsada-sada asa tapatuduhon parbue ni haporsiaw. Ilo ko nakanya 100 lok pit dunadiba, orang 10 lok pit dunadiba.
30 lopit do yang guna di. Nah, nanangima si hapor senota, ketika firman itu sudah kita terima dan kita imani dan menjadi landasan kita untuk berbuat, maka harus berbuat. Ada parbuena ima kaulau na dinggan obar tulomo ni rohani di bata. Di bagasi sesuatu nama minang masa dope pandemi COVID-19. Gudang dope akan masa narahis nata dope di bagasan parmolo. Alai ko porsia do kita marhite hata ni debata marhite holong ni debata ikut teguru hatta maka porsia itu kan. Biarkan firman ini menjadi sebuah jaminan bagi kita untuk berdiri teguh dalam kebenaran. Biarkan firman ini hatta ni debataon gabeha gogota mangulan akaulan hobar tulomoni rohani debata. Alini amangina ingot tamu nama rohatta ingana ni hatta di debata. Ulau na denggan nama parbuehon parbue na dalomon ni debata. Asa boha asa dabok taha hadami jal hasunangon asa taruli salut na jelma na manadda kita. Amin martanya kita. Muliate Tuhan upasa ruang nami Tuhan. Didenggan di basam na toton dilehom itu bagasang ulunan. Nunga taruli hai marhite hatang. Ajari mahay makulun hatamo di bagasan ulo namin sa dalupari. Di bagasan Kristo Jesus. Amen. Shalom. Salam sehat. Tuhan mamasuhita.